channel 195, Go TV channel 824 Nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Nago kwaniri bono anda onse soberete umoncho mulgereria on Ndizi TV ase margoba ya bono nechinga kichinde na nengo kwaligania ase meseito ya mangana maya chinsani seto chia bono botuko elinya lego komanya gati ya leto akwaliganirie kurwa boga kite oika chinse chige bono chia bono alia abalike baito bwato aliganiri ime nesiko yorongora gusi amo nechinkongo chonsi chitalikini sano nebere omutinyi negesunte kia masaba oyumanya kante buno omutinyi komina kabere omwaka bw'ekiri bubere na mirongo ebere noyo muri tukuno lya Jumaine nyirabuna kitariki bune cyalero omutinyi buno yo lero egente kijya gosekebe ngiya kolekanete ense mogete buno bono aso mwaka bweli bwe mu kimya kyenda mirongo 53 1988 ime yense ya America nigo motengecho onyarete goita abantu elibo emiyemo 100,000 abantu nigo bakweta sense yo maega yo motengecho goita abantu abo aso mwaka bweli bwe mu kimya kyenda mirongo 53 1988 kitariki bune cyalero umutinyi buno yo lero ayo namangana yebiro kolenda SMS ite yamangana mayo moncho muligereria narya to kwaliganete na kwaliganete sangamu naye korumu cyakano wiko mwero aseriwa nyale ko sansamuranira na gukomanya Italian Vincent Onyancha. Na gocha kelia semargoba ya lero nelibuna ense eja Bongereza amo nense ya UK kubwaterana ne county ya Kisii bono nigo bacha kire chinkwana enchera gochi kubwaterana anene asense mo yo boncherelia ayani gago cho mutinyo mo byoka maiga yo mugavana we county ya Kisii James Ongwae kogenda asense ya Bongereza amo no murai wenso muskuru Kenyatta wekirana asense ya Kenya omu high commissioner wense ya UK nigo bakwana mange bona chikosira na anena sensemo yo bonchereria kati ya yanda mange uno mulike ito wa mangana yandemo Steven agotomanya. Nigo mugavana James Ongwae atume komo sangarikano yuovene no mo commissioner yugorokoru ense ya Bongereza gose United Kingdom ochengeroko bwaterana kwa beire gati ense ya UK ne county ya Kisii abwasa ruo gosabase chinse mo chinene chiraganyo gosiru ime county. We had sought that you really help us in improving this market, because at any given moment in time during the market day, there are 10,000 traders. Now, if it's raining, it is PYL for these traders. We had sought that as part of the open air market that they were doing, if we could put cabros in most of those areas, at least where they are putting there, where they don't put it on mud. Ensemo ya yomo high commissioner Jane Marriott nigago kirobwa matobu ya kurwa serikali ye county ya Kisii ya ireiro kubwatera na aso bonchoreri kurwania marwaire buna cancer nechisemya bwa saboro kyukoru Kisii county banyalire gosiru ime ya United Kingdom. Now the UK, as you know, has got a long and proud partnership in Kisii County. Last time I was here, I helped launch this amazing plan, and I'm delighted to see that it's forming the blueprint of future development in Kisii. And I'm delighted that the UK's Chevening Scholarship Programme has been able to offer free, fully paid scholarship programmes to 15 sons and daughters of Kisii over the years. And right now we have 3 sons and daughters of Kisii in the UK on all fully paid scholarships. Igona ara mangana na ara itu agamba na ara itu aje kugamba no mo commission oyo cyagaiga na mangana ande daraja mbili na rongo tokonya bari ko agache market na ronto agamba mangana daraja mbili igaba nto bagusiba minto manyange county government ye na yande colleagues
na ndi kubwati ebintu na moreta aga igesto tenine aiganya gitari kwaga chande a mother child nenya gitari yabangina n'abana bono nigo James Ongwae atebire emeroberi buneye neko nyogosira magenderero ime county igeka na chete ngumbo tweto kagama n'abasongo tukaigwana ngambache baichegaiga bache konyero kinge cancer center ngakieko ba managed igento bakoruka institutionalized barugororo naende batuma abasongo gojaga iga baje gosomia abantu baitu igona ara mangana na ara itu agamba na ara itu aje kugamba no high commission oyo jaga iga na mangana ande daraja mbili na rongo tokonya bari kwagache market na rontu agamba mangana daraja mbili iga abantu abagusiba minto manyange county government yene na yande colleagues na ande kubwati ebintu na moreta aga igesto tenine aiganya gitari kwagache ande a mother child nenya gitari yabangina n'abana Ginko reporter in Ndizi TV korwa somo chiobosongo elietaliane Ndemo Steven Biyamuno Ndemo Steven nasoroboturu asenchira yobo ikirano togotigana nere Ndemo Steven ekarokeria motoka tauniri magenrete igoro yokunyura obosibole bogotauniriwa asense ya Kenya nigobono abantu bonse baburiwe kwenekya buna nkomanya bale obonebo abamwabo umumanyi asensemo yekisegi chegenka Walter Okibo nigabulya abantu kumanyana kyabandi bagenrete anene abamate babo ubunenchereyemo nyara gutanga ibirengeri chinga kechiyo Okibo ni gasemeli abantu wetanga kuri ibirengeri ebibikwirira abantu wetana ase chinka ase amatuko abwangoiga abantu abange nigo barokanire gutwara chinsegi cyanga nobonereria ase chinga ki ense ya Kenya egendrete kogikelia na kurwania chinsegi cyanga gose 16 days of activism against gender-based violence county ya Kisii teratigara magega aso okurwania omuchando yu Dr. Walter Okibo oyole omunyangongo ase amangano yobongo gose mental wellness champion boigo omwegereri ase okurwanerera na kogikelia obonereria gusi nigo aereire ase oboagare ebinto bikoirera chinsegi noborwanereria abo ase amatuko aya agochia kwaera ichuma yechitariki 10 simwanya gitinge mumanyete ntubwate ase amatuko 15 rimo ayo kurwania obonereria obwegenka n'abantu abwasto gutwara obonereri bw'abangina abagaka abana bamurana abana baswati na kito endrete go celebrate boniga asitogo cyo gukora amatuka yiyo 15 rimo kitukuri icyuma kitariki 10 mutinyi 12 ekirenge kenene ya amatukaya yoko kikeria obunereria bwa gender neringa etubwenera tukwanira abantu baitu na kubasemia tigatutie enchera yokunereria nabo igo twins pia sobamo totenene na kugikeria amangana yobunereria nigo boigo Okibo amenta goteba buna abantu abange nigo babwate amarwaire yobongo egento gekoirera ogweita abana gusamba chiskuru n'abantu goitana engana atebire egwenerete kurigererigwa ase oboime na kubagania abantu gotiga ebirengererio na komenya obogima bakunyara likalyo gwekora abantu abange bapere bagweita abantu bande bagweita abantu bande nabo igo gwetaniga gwentu bwatano ne chiskuru cheito boniga chikunyara kuba kigosambwa aya namakongu anyale kubagakoretwa ase oburwaire bwobongo bosase ebirengererio binge abantu baitu bagutwara sobongo bwabo abamenyi be county ya Kisii na barobomba kwanera engana yechinsegi cyanga nemeroberi ebwenete kobekwa elyo gutanga ebikorwa bunebyo kwenekigwa anene mono embwa yo gweita bintu ne binge bigucyangia manene ubutaka ente gitangan ubutaka na wokogera cyangi gentekyo ona kerege gento kagara tukura mangana aya etware koremererania nyombo mugaka no mungana tolemererani nonye butaka bwabere nonye butaka mboraba baiga musocho ninka omochanda mono gocho basa bagaka nabangina okonyomana na omokonyomana kemuraba ke mwanyomana moiguana lakini enga kiegoika mwansa konyako bachana ake chimeme egento tuware gosaba anyanjare konyarekana
obwanchani bw'omong'ina n'omugaka yoboko gusuwekera abana baneneire nga asenyomo yabono yabere enkong'u lakini egente kenene nga abantu bebiro obwanchani buli obutangani kyaro obwanchani mbole musacha n'omong'ina ekero mwomerante obwanchani mbole mwabwata obutangani eyamekire nga obwanchani buli bwasire kurwa sinyomba yabekire bako kweng'enta gwasoire okonyora nga nabo igoko chinkwano chimeme chigocha chiara abora nase omugaka n'omong'ina kwanyora nga okweng'enta gwasoire Ginko ripotelia egetaseni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi. Biamono Mildred Momanyi asoroboti rwa senchira yoboikirano togoteanere Mildred Momanyi igoto gusuka muto gochi ase oroboti ronde ime yenyagetari ya Ramu iyo gotoka somo chobosonga se county ya Kisii nigeicanete maiga yomuswati omubwate emyaka ya igatwali tukulia Jumapili kwanda senyagetari iyo na gutigo omwana oyo bwate chwikisano na kogenda omuswati oyo nigo chibita chia CCTV chia orageti buna sote senyagetari iyo akabaka gonchoka na chinsemo omwelio yakairu omwana oyo na kumveka se Amayia Eyemo yoko baragose theater akamutigoro agasoka na kogenda ikaboniga nigo butiko bachakire kurigia omuswati oyo roboti oru asenchira yobwekirano obotuki bwaime nigo bwachakiwe n'enyagetari ya Ramu egotoka somo cy'obusongo maega y'omuswati oyo mubwe myaka ya igatwa koiro omwana oye ekengwerere omwana bw'iki wikisano na kumutigase enyagetari eyo ritukulia Jumapili omuswati oyo nigarrokante kagonchoka nase enyagetari eyo kurenda obotene bw'enyagetari eyo tubamanya buna ekirenga bwate nogotiga omwana ase enyagetari eyo nagotama noenda bo omuswati oyo tamanyire nigare kwenda kirekerogo nagoisaransa omuteneni bw'enyagetari yo eno kwa bobo igaene kiri egekolekyo kiagera from analysis umwana oyo noene tukitaragingerwa omwana moke umwana mumura muswati oyo igabete ogo kemba abakori emirimo ase alenga ase penche karansite ase department yali asabana bakopi mu chikiro na kubetuji sindani lakini akaboko nya kokemba na nabakori emirimo batamanyete nga oyo nigalenga omuntu tabwate birengererie biya noina bo omusubati oyo nigabegete yange ndabo eye komachikorrekana buna nigale gwekora era no munyagetari gosomo Teresa ase nyagetari eyo abantu barenga ase nyagetari yo mbale komanya buna ekerenga kiaye no gotigo omwana nyagetari eyo naenda atame nabaimugete akabogori omwana olia oye nuko yo konyagokwana nesimyo gotara akagenda ase omuntu atari korora agachikosoa erumu yasiekire nechabi yabekire keburi akaigora kabeko omwana ase section ya theater korengana nechibicha chia CCTV nigo chikoro kibuno muswati yegatase nyagetari eyo akarokana kakoende ensemo gochia seyende ase isaranse tena korrekana buno omuntu wakesimi kolendo obotene bwo nyagetari tubamanya gose nesimi hare gwaka gose nigare gwekoria buno omuntu wakesimi abuna limugete Amayia Eyemo nagoso ase enyombe Eyemo yokobara emanyakante buna theater na akabeko omwana oyo mabo nakogenda so like now umwana oyo abaisani batokire bagoteba mbatagete omwana lakini kulingana nelichiko we will never allow ko give out omwana oyo omweli oye nigasogete kale no mogoko asarrokante kagogete na magaya yakarusie maski yaye goikaboni gataramanyekana sare musubati oyu ondete yo mumanyete kolende chibiza chia CCTV nigo chikorokia bunasogete asokuligereria omusubati oyo nigabete no mogoko maiga yogotigo mwana senyagetari eyo asachieto ikiraboni gataramanyekana agaikaransa akababunango onkiaro omwana oliake anko nabwate simyako na gwaka erebwe ko monyene umwana nalereta ase chingaki ekyo akamanya kurororo naenda agaikaransa ake naligererio kona koligereria chinsemo korora gosonde na moroche korwabwa akamanya koimoka ngora akabogori umwana oli akamaboye gitamba kilia etawuleli yaye agasoka akabamuna nakengana akagenda gochia se nyomba yo borwali esa abantu bakubalirwa
omumatron wenyagetari eyu nigabolire abasubati wesika na nekero bakoibura abana bono nigo bagendrete kolenda omwana oyo ekengwerere oyoro omwana omumura bweki wikisano asobotereni bwenyagetari ebaganiri abantu kobakonya matron wenyagetari eyu niga akoenekia afya y'omwana yakolekana ali bya bono igakonywa mabere about 120 meals per feed every 3 hours na ndi bunakoewa na bakonyubira negekombe egento yogokumya ase bono ntogenderete gukora obolendi bw'omwana oyo in terms of staff. One is allocated chingaki chiamambia na bande chinsa offline bali free one person na bako endo koreki oteki care omwana oyo ko make sure nasibini na arageiri na ende na koleteki na ali kept well kio getigarete bono no butuki bwa imegokorwa elio omwana yanyare komanyekana musubati kyo moletete na komutiga omwana bumutinyenyomo nechiwiki ibere no enabo enyagetari yaramu nigo yatebire bunateri kuchiko muntu onde bwansi mwana amaiga yabantu awesokya na kogania omwana oyo obutuki bwa imebwa chakiwe gati ya serikali amone nyagetari yaramu ko reporter ya Ndizi TV korwa senyagetari yaramu imeyo mucho bosonge county ya Kisii rietariane Vincent Onyancha togotigana noroboti rubuno musubate yo mahanyaretaka gotiko mwana ye hasinyagetari yaramu na gotamo ikataratoka no toko gendo mutumuko moncho muligiria nyoro onse yango etera Ndizi TV hobwansu bomugusi tobwati gwetera sensemeli mtandao Facebook na Ndizi TV News na bega sensemeli ya YouTube na wakati na buna Ndizi TV News buna botambe na bodi chinsemo chiri chia Kuala Lumpur Malaysia tobwati gwetera www.ndizitv.or.ke mutumuko makutoko irana tokumanya mange toska Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na boko tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Mwancho muligereria na ndewono nigo twainere kurwaso mutumuko mokengo kwarigania buna botambe togendre gusangamo naye goiko mweria SMS mangana mayisato chia bono butuko togosuka mutwe First Lady Margaret Kenyatta azeri tukolia lero nigara omoyega bwoko ena na amatete gose bids ojasa abasubati amo na bana banyaruka anabeseke bali bakorosi amatete achinsem asomoyego yuniga anya osonyara wekerano na bawaziri niko First Lady Margaret Kenyatta ate abuna abasubati amuna bangina yabakonyora mateta yo bagendere korosi ebintu ebibara chikonia kuchinone chinse chia Michael nigo chingeke chatebe einenjere yemo yokonyara gukinya uchumi na boiga abasubati kwanyorengeni yabo yakiralituko komenta na igo nigo First Lady Margaret Kenyatta ate babuna nigo aguchikonekia abasubati ngojo sembali guchikundriwa anemono ogosaro kwa bana banyaroka igenta tebere baguchikonekia ngokura bale sensi ya Kenya. Women are the backbone of our families and communities, and the impact of their involvement in nation building can be transformational.
This is why the Kenya government has committed to deliver on its promise to women in pastoral communities to end FGM. The success of the anti-FGM campaign will require more than just the government. We need all Kenyans to work in partnership with the government to drive this noble agenda. I invite all Kenyans to join hands with the government in this effort. I also appeal to Kenyans in the diaspora to become our ambassadors for Buy Kenya, Build Kenya. Promote the talent of our entrepreneurs and the locally made products. To be. Your Excellency, let me thank His Excellency the President and yourself for the support you have accorded to all of us to empower our women and girls through various initiatives and programs. And truly, this is just one of them. There are very many programs and initiatives started by the First Lady herself, and that you all know about. I'll mention just Beyond Zero, which is now, I think, a globally known program of the First Ladies, to just tell you how much we've actually been able to achieve through these wonderful initiatives. And they're all geared towards the same thing, empowering our women. It's been said that our women hold half the sky. Togotigana no roboti ro mwanchu muligereria na gosukamu togochia so roboti ronde omwaziri wejisemi Professor George Magoha lituko lyalero igate birebuna nigere bijabono ibiranya koirana asi skuru aniga gochekerekeria abana bange barokani gotwara chimba sama tukamaiga anana aso gosamba chi skuru Magoha ni gochinga kechi abori abaiboli okwana na abana babo gotwara chimbwa chingiya eliye kogendera mutwe anana sensemo yechisemi. The fact that majority of schools are running well enough during this very difficult time of COVID-19 is testament enough for us to be grateful. We want to celebrate our teachers, and I also agree with my brother, Fred Matiang'i. He is diplomatic and I am not. We need to introduce caning back in schools, like yesterday. And the parents either should stop producing children, or when you produce them by the grace of God, discipline them. Do not expect our teachers to do the impossible. Going further on this direction, it is also that conversation that Fred is talking about is going to include the provision of approved schools, the walking back in the legal framework is on the basis of the so-called human rights. Which human rights is there when you want to ban your colleagues in the halls? And that conversation will also involve as to whether we still need boarding schools or not. Na togotigana noroboti urumo nchumuligalia gosuka mutu noroboti rone nolibuna omukonyi bomurai wense Dr. William Ruto oyiboigo oromurai we kiama kia UDA nigobono haganretne gangaya yuwe akereko ko aso chinsem Amayia Ensa ya Kenya litukulia lero niga agendrane gangaya yuwe akereko ko ime ye county ya Laikipia asate bya menye benseme yo kumubwati siya sokora Ensa ya Kenya sobo chorio bonebole bosio wo mwaka bwechiri bubere na 2022 Ruto boigani gate yabuna serikali yaye na chigutabokia alibachagete no murai wense umuskuru Kenyatta alibatakora anekoligere chi agenda inye chi serikali. Tumesema kama UDA wera ni wera, kazi ni kazi. Hata kama kazi yako ni kidogo, hiyo kazi ni jukumu letu kama serikali tukusaidie ili iwe kazi kubwa siku moja. Mnanielewa? Na njia ya kusaidia hawa wafanyabiashara wadogo hawa, kwa sababu hawa micro, small and medium entrepreneurs, hawa ndio wanajenga uchumi wa Kenya. 80%
ya biashara yote inafanywa na hawa wafanyabiashara wa chini, hawa wadogo wadogo. Ni kweli ama si kweli? Na matatizo ya hawa wafanyabiashara ya chini hapa ni kwamba hawana mahali ya kukopa pesa ya kuinua biashara yao. Hawajulikani kwa bank, hawana security ya bank. Wakikopa pesa wanakopa kwa Shylock. Ni katiba ama uchumi mnataka tubadilishe? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Ndio tupange ajira ya hawa vijana? Na tupange biashara yenu kwanza? Na tupange kilimo? Wala wanakubaliana na mimi tubadilishe uchumi nione? Tugutigara sensemo ya siasa umurebwe kama ki ANC amani National Congress Musalia Mudavadi amuno umurebwe kama kyawe Stephen Kalonzo Musyoka bakubatirana na Moses Masika Wetangura amo na Gideon Moi aho barabwatani we kama sensemeli ya Oka One Kenya Alliance nigo bano batebire buna kero bagukigosoa soburai omwako gocha nigo bagukigokora mange anaso gukini uchumi asense ya Kenya nigo kinga kichi bagendera togote yabuna bachikoene kya kiromo Kenya na wate kadi ya NHIF eliko nyara konyora obwenia bwa bwango nigo batebire buna ase serikali yabo kisemi nigo kigo kikoba echiabosa. Mwananchi wa kawaida anaumia zaidi kwa vitu viwili: kusomesha mtoto na matibabu. Kweli rongo? Oka kiingia, kila mwananchi wa Kenya, awe msukuma bodaboda, awe mama mboga, awe ni nani, hata warembo wetu wenye mnafanya ile kazi ya jioni, kila mtu atapata kadi ya NHIF. Lakini sisi tunataka siasa zetu ziwe huru na za haki. Si ni kweli? Wangapi wanataka watoto wasome bure kwa mwanzo kwa mvua? Wangapi wanataka mbuga za hifadhi za Taita Taveta Tsavo zirudishwe kwenu? Elimu umesikia. Elimu ya bure. Ndugu zangu, siku hizi bila elimu utakuwa na shida, na tunajua ile shida iko mbele. Serikali ya Oka itahakikisha kwamba tutakuwa na elimu, ile elimu ya juu, free and compulsory. Lazima. So ile maziwa tutarudisha, maziwa hiyo tutarudisha. Hiyo itakuja. Lakini lengo letu ni kuhimiza kwa Wakenya kwamba mwaka ujao ni mwaka muhimu sana wa Wakenya kufanya uamuzi na kuchagua viongozi ambao watashikilia nyadhifa za kuwahudumia kwa muda wa miaka 5. Muhula wa Rais Uhuru Kenyatta utaisha tarehe Agosti mwaka ujao. Na ukishaisha, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunachagua viongozi ambao watashika usukani na tena waendeshe Kenya kwa njia ya amani na wahakikishe kwamba uchumi unaboreshwa. Wanchu mulgereria bono kuwa kerambi ya kerokerio gendre togochora na gotengera Ndizi TV hobwansu bomugusi chinsesatu chia bono butuko anene SMS ito ya manganama ya kolgereria gajire kachia butokire ne 25 nemo chinsesatu chia bono butuko ndoche na oikira bono ngo ikomorio manganama ya hasenchera yobo ikira nongo wa kerambi ya sogochora ko yatengera ko Ndizi TV bona botambe tobwati wetera sensemeli mtandao nsemo ya Facebook tobwati buna Ndizi TV news na bagensemeli ya YouTube nabo tobwati abuna Ndizi TV news ko bwate nkwana ko bwate ko burya nabo gusanga mu naintwe wetera semtandao yaito eritunyare go koiranire buna botambe emesa ya mangana ya amaiga nigakobaikera abamenye ko rutinse mu China egotoka isinta ase ward yaitibo imeye county ya Nyamira
kwatina maigana ara yu ase Margoba ya bono bali mwanzi twabwatirana SMS ito ya mangana maya ujakira Petronira Mukeira uyole gotorokereri na gutumana ria gendrete nobegansemeri yechibicha nere Esbon Nyamete no libwarigania mangana ya Janet Nyamwamu nkubaina limbia sogo sanga munaintwe abalike baitu mwensi nkubaina limbia na boigayo murigiriri tingo kweba asogo chorako ya tengera kurwa Ndizi TV go ikanke na ende chize cha Margoba tumirane korende chikoraga 11 cha mabina 12 kibucho gokia ase ensa kyomira na Brighton Makoli amona Sara Nyarangi Ontita asomoroberio bwensa kya maiga yo chakana ya sai wikirabu na gukorera mangana mayase nchire yo wikiranu otengerio buya Ndizi TV Letterian Vincent Onyancha.